Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Салам-маршалла массаьрга, махкахой. Тахана 25-гӀа июль бутт бу вайна. ХӀокхуза Германи хи хьаьдметте гӀо дан даьхкина ду. Шуль бохуш гӀала ю хӀара, Арвайлер бохуш районехь ду моьттуш ву со. Кхуза тахана цхьана денна аьлла, иштта болх хилла тхуна, цхьа спонтанно хилла болх а бу иза, сихонца тӀаьхьа даьлла хьадаьхкина ду кхуза. Тахана кхуза болх бу, кхана и Арвайлер бохуш метте, цига а цхьа кхаа денна иштта болх хила мега аьлла, цига а иштта Делан шен да гӀо дийр ду аьлла вовшахкхетта даьхкина ду, вай шортта кӀентий бу, 12 стаг вовшахкхетта кхуза. ТӀаккха цу хьолехь, Ӏийса, и проект ахь йина а ю, ахь хьуна дагеана хилла а ю иза, тӀаккха хьоьца хьайн накъост мила вара, иштта жима довза а довзийча, хьо и коьрте муха деара хьуна, тӀаккха муха хьоладелира иза, дийцахьа цунах лаьцна доцца. Суна цхьана коьрта чу деана дукха вай вежаршна хилла и, тӀаккха вай царна дукха зӀене бевлла. Суна яздина, телефон тоьхна а дукха вай нохчий бара. Цара хаам бина шаьш иштта меттиг баханчуьнга хилла, я бахка лууш берш а хилла, амма хӀара дукха сихонца бина кечам царна кӀезиг хӀума кхиъна тхо, тӀаккха Einwandererbund бохуш организаци царна цхьаьна организовать йина хӀокху даьхкина ду тхо, хӀокху догӀуша цхьа билгал баьккхина вай, цхьа 12 меттиг бара, цундела массарна вара нисделла дац. Тахана сел хьакхаьчча, хьакхаьчча, хӀокхахь билгал баьккхина болу болх тхо Ӏаш долу меттиг гайна доцуш, тӀе даьхкина хӀокхахь болх би оха. Дика вежарий тасабелла кхузахь, царна Дела реза хила ала лаьара суна уггар хьалха, массарна сагатдеш а, зӀене богӀуш хиларш а, тӀебахка лууш берш а, массарна Ӏан меттиг а юха оьшуш долу хӀума латта аьтто ца бели вай тахана, амма тӀаьхьена хуур ду кхин нагахь санна кхузахь гӀо оьшуш делахь а, нагахь санна вай таронаш а нислахь а, бан хьожур бу-кх вай хӀара болх. Вай царна цхьаьна болх беш, хӀара проектаца, Einwandererbund бохуш организаци ю, Харун Оьцнарин бохуш ву, и цхьа турко, цо дукха хӀуманна тӀехь гӀо а дина бухахь, барт беш, оьшуш долу хӀума хьажа а хьош, иштта дукха аьттонаш баьккхина цо вай. Вай кхуза хьа а даьхкина, гӀо дан кийча дуй хиъча, хаза а хаьттина чӀогӀа, дера, оцу хӀуманна тӀехь а ша накъост ву аьлла, иштта организаци царна цхьаьна болх бина. Алхьамдулиллах, алхьамдулиллах. Дела реза хуьлийла, иза суна довзаре хьалхе дина шу цхьаьна болх беш, тхо деш, накъосталла деш ву кхин хьоьца вуй? И вай филиал Германехь хьайоьллуш ю хӀинца, и цунна хьайоьллуш, оцу хӀуманна тӀехь кхин йолу дукха проекташ ойлангахь ю, дакъа лоцуш гӀо доккху ду, дакъа лоцуш гӀо деш ю, цул тӀаьхьа хӀара доцург, хӀара тахана хӀинца хьал тӀе хӀоттаделла долуш, иштта сихонца дина хӀума ду хӀара, но Дала мукъалахь тӀаьхьа кхин дукха вай къомана кхуза Европе Ӏаш болуш, кхуза Германе Ӏаш болчарна цхьа пайдехь белхаш бан кхин ойлангахь ду тхуна. Алхьамдулиллах, Дела реза хуьлийла, тӀаккха сайгара дӀа массарна а баркалла, Дела реза хуьлда ала лаьа суна, кхуза хьан вовшахкхетта кӀентий маьӀ-маьӀнера вовшахкхетта бу, иштта Ӏийсас хаам бинчул тӀаьхьа, шен ван йиш ерг, цу дийношкахь ван йиш хилла хилларг, сихонца иштта вовшахкхетта хьабаьхкина бу, хӀинца вайна ма-хаъара Гамбургера кӀентий бу кхузахь, Берлинера ву, Аугсбург юххера меттера буй хаьа суна, Пиненбергера ву Ӏийса, хьо тӀаккха со Каслера хьавеана ву, иштта спонтанно вовшахкхетта хилла ду хӀара. ТӀаккха хӀунда ду хьуна аьлча, цкъа Делан шен дуьхьа ду, Дала мукъалахь, шадерг а дог-ойла цӀена йолуш. ШолгӀа дерг, вайна тӀаккха кху аренца, вайна цкъа цӀе кхоллий, вай цӀе бехъеш меттигаш дукха хилла бу кхузахь, цундела нохчийн кхам дӀабовзийта, нохчийн диконца цхьа катастрофа хӀума кхам хилча, гӀо дан кийча буй дӀахаийта аьлла, иштта и ниет долуш вовшахкхетта ду, Дала мукъалахь. ТӀаккха тахана цига даьхкинчу хенахь дукха нах тӀебогӀуш, баркалла бохуш, мичара ду хьалдийца а дуьйцуш, хатта а хоттуш, шайгара тӀе хьалдий а дуьйцура цара, тӀаккха нохчий бу аьлча, шуна делахь тхан хьал кхетар ду олуш, иштта къамел а дора акхара. Алхьамдулиллах, тӀаккха кхарна вай дикачу агӀор а дӀадовзийтар хир ду-кх, вай имидж цхьа жимма бехъеш тӀебирзина дукха нах бу вай мостагӀа вайна тӀебирзина и бехъе гӀерташ. ТӀаккха вай агӀор цхьа жимма и цӀане гӀерташ, цунах цхьа пайда хир бацара тӀаккха бохуш, цхьа бахьанаш лелош ду. Кхин цхьа дерг Делан кара ду шадерг. Тахана вай хьалха бен болх бина, иштта цӀа догӀуш, охьахевшина дистхуьлуш ду вай, Дала мукъалахь. ТӀаккха хӀинца вайна ма-хаъара, кхуза кхин а шена вала лууш верг тӀеван йиш ма ю кхуза, Ӏийса. ХӀокху вай хӀинца кхаарий де кхаччалц кхуза хир долуш ду вай, до среды. ТӀаккха эттали шена тӀевала лууш верг тӀеван йиш юй вайна? ХӀокху массанхьа дог цхьаьна шайн дог валеш чу. ТӀевара пока хӀинца хӀокху долу хьолехь вара нисло царна меттиг хӀума бац вай, царна вижа гӀатта меттиг а йоху, машенна а хӀума а хила еза, тӀаккха биргал дийцина а хила дезаш ду, хьо воьдучу меттигахь массаг вогӀу, мичара ву, кхидолу хӀума. ТӀаккха согласовать дина, довза а довзийтина, тӀаккха шен цхьа низаме дало гӀерташ, цхьа къахьоьгуш бу хӀинца кхузахь бухахь долу Ӏедал а, координировать до гӀерташ, хӀунда аьлча дуккха тайп-тайпана вай нохчийн къам санна, кхидолу къаьмнашкара кхуза хьабаьхкинарш а, вуьшта шаьш немцойш а, дуккха хӀокху хьагӀерташ бу кхузахь гӀо накъосталла лацалуш, тӀаккха царна хӀунар дан, царна хьажар а, царна ларалуш бац уьш дукха адам тӀедеана долуш. Цундела до среды хӀара цхьа дуьххьара дӀайолалла йолу проект царна кхуза хьа ма гӀерта ала лаьара, я собар де, Дала мукъ лахь, нагахь санна юххехула а кхин оьшу алахь а, кхин а юха хӀара болх а хир бу, оьшур бу шун накъосталла оьшу алахь а, Дала мукъ лахь, хоуьйтур ду. Соьца царна дуккха зӀене болуш бу, юха йитина сообщение хӀума а ю. ТӀаккха цаьрга Дела реза хила ала лаьара, зӀене воларна, сагатдарна, тӀаккха хаза дош аларна, доӀа дарна тхуна хӀокхахь Дала аьтту бойла бохуш, хаза дешнаш олуш берш бу. Дела реза хила массарна сагатдаьллачарна. Амин, я АллахӀ, Дела реза хила, я АллахӀ.